Welcome back to the YouTube channel Marana Cameras. Akuluakulu pali nkhani pano. Nkhani pano yavuta kwambiri. Bakili Muzi TV anthu amutukwana kopya. 90% ya comment section. Yopezera Bakili Muzi TV amutukwana. Nakuti iyeyo ndi munthu yekhayo amene ali wabuza komanso anasocheresa anthu. Okay? Akutero kuti anasocheresa anthu. So zimenezo ndithu tiunikirana kumapeto. Why? Anyway, chifukwa nkhani kuza ndi black box. Chida chimene mumayenera kuti mupeze kuma voice note, kumapanga rekodi. Zapeza kuti msilikali uyo, commander, former soldier, okay? Former commander wa MDF, ndi current commander wa MDF. Onse akuomba chinthu chimodzi. Akuti no, actually mundege ya Chilima icha mnalibemo black box. Black box mnalibemo. I don't know. Kuti koma kuti no black box. Ndipo kumilitary kuja ndege imene indi black box akuti ndi imodzi yokha basi. Koma imene chayo ndithu mnalibemo black box. Chabwino. Nkulu timadikira za komanda amene kuti makamaka aruza chani, makamaka mafunso ayankha bwanji. So nkulu ameneyo amayankha mafunso koma chimene ndapanga note. Nkuluja anaoneka zoti ali ndi confidence kwambiri kuposa mmene tinkamuonera payamba muja. Kuti ndegeyo yagwera kumalo kokhwethema amaoneka odekha koma ukukwete anaoneka zoti nkulu ujayo ndipo anthu achite pena pakosiza aphwekesa. Ndukamba nkhani kumbali kuza ndi confidence komanso confrontation. Anamugira uja chairperson. Anamugira kwambiri yori nyamlandu kuti phanga iwe amene ungoti silikali ndawo zina basi. So pali zinthu zingapo zimene zina sezimaululidwa chifukwa kuti yakuti for security purposes, and zinthu zina anavomereza kuti yayi tina zimachitika chifukwa cha kana kuza ndi negligence, like kuzengerezaso inazakambiraso. I think anaivomenaso nkhani imene kuti panali ku negligence, okay? Panali negligence, kunyalanyaza, kuzengereza. You understand? Kuzengereza. So anatsimikizanso yeye kuti definitely black box mundege mje munalibe. Black box munalibemo. I don't know which is which. So mende kambia mjadu zinu zina zokuzana ndi pasi amini za chisisi sote ya mafusena sote ya mayanka butabwino akuti for security purposes. Dieno pankhani yokuzana ndi ndege ngati accusation kwa apanga accuse waje kuti iniyo mapalika ndege yonongeka chifukwa chani. Iwaja defense yawo kuziteteza kwawo amati boma silimapanga fund ku military, simapeleka ndalama. Anapeleka ma example even ndege ya Chilima mabadi anapanga expire kale. Anatumizira proposal kuti agule mabadi ena 2006 mpaka na pano sanagulire. So anapanga sa accuse boma kwambiri chifukwa choti chosapeleka kwa ndalama ku military kuti ishikidwe zinthu azigula ma equipment. Anyway, nkhani yakulu muli mosema tiona kuti kumapeto kukhala zotani. Kunafika so point joti pakana wotanya milandu ana ulangizo kuti ayi musapanga accuse munthu ngatotani ngakuti tamaliza investigation kuti yeye ndi wolakwitsa. Ndakanika zinthu. Mulakwitsa. So
panali ngithuku kakana ndikuina ngakhale kuti defense chino zidefenda kupanga so attack otanya milandu chane osamudziwaso ndiyemwe uja osamudziwa amene uja hayi zikomo kwambiri chabwino tibwere ku nkhani yathu why anthu apanga attack Bakili News TV ndangona ma comment section anthu ambuti kwana kwambiri why akuti iweyo unasocheresa anthu iweyo unanamiza mtundu wonse wa Malawi iweyo ABCD ali mndege muja munaibe black box munaibe black box iwe zimene zimazitenga kuti image ayo ndi military chani plane ndege ya asilikali imene kukhala mu black box sichikakamizo yayi okay ndi anazabwerizaso clip ya ndani clip ya Moses Kunkuyu chifukwa Moses Kunkuyu anazayankhula nkhani yokuza ndi black box amayankha you see ndi clip ija anayibwereza chifukwa amene afunsa zimene zizi ndi malumbo okay malumbo again ndana anazayankha kuti nkhani yokhuzana ndi black box ndi zida zonse za technical tisangokamba nkhani yokhuzana ndi black box yokhayayi zarani video ija inadulidwa right zinapeza kono zoti itadulidwa inalumikizana ndi inet so ndiye sakono zoti muna yafulu ipezeke kuti Moses Kunkuyu ankati yani pankhani khuzana ndi nkhani za black box okay anduna ndi malumbo again Mix Radio. The other issue imene anthu akhala kufunsa kwambiri ndokusana ndi kachida ka German black box kanapezeka mu ndege kama banga rekodi a conversation ndi zina zote na utuza kuti ndege imene inamba kumeneku andakufuna kudziwa kuti azadziwa kuti chinachitika ndi chani kamba kuti amapanga rekodi ma conversation osamina makhala mu ndege black box imene ilipo ili safe zizimotani Malumbo nkhani ya black box kapena chinthu china chilichonse chimene chingapezeke pa ndege kapena mu zinthu zimene zimagwiritsidwa ntchito mu ndege mwina padakali pano tisangokamba za black box yokha koma tikamba za china chilichonse chimene chikhoza kuthandizira kuyeza kumene kuku kapena kafufu kameneyo atenga mbali ziwiri pakhala mbali ya technical yoona za technical zikuti kodi zokhudza chimashini ichi then pabwera mbali ya mafacts Kunkuyu anayankhula izi pa 18 June 2024 pa 18 June 2024 Moses Kunkuyu funso la malumbo analiyankha motani okay anduna ndi Malumbo again Mix Radio. The other issue imene anthu akhala kufunsa kwambiri ndokusana ndi kachida ka German black box kanapezeka mu ndege kama banga rekodi a conversation ndi zina zote na utuza kuti ndege imeneyi inamba kumeneku ndakufuna kudziwa kuti azadziwa kuti chinachitika ndi chani kuti amapanga rekodi ma conversation osamina makhala mu ndege black box imeneyi ilipo ili safe zizimotani zikomo kwambiri Malumbo nkhani ya black box kapena chinthu china chilichonse chimene
chingapezeke pa ndege kapena mu zinthu zimene zimagwiritsidwa ntchito mu ndege. Mwina padakali pano tisangokamba za black box yokha, koma tikamba china chilichonse chimene chikhoza kuthandizira. Ndiye kuti muvomerezana nane kuti zimenezo zikhala part of amene akafufuza aja. Chifukwa wina akhoza kufuna kufusa pano za black box, wina afunsa za seat belt, wina afunsa kuti magetsi amayaka, ndiyo kuti ndayamba nomafotokoza ayi kukhanga tigetsa kuti mayaka, ayi kukhanga tati lamba amatere, kukhanga ti black box amatere, koma zonse zimene zili za technicals ndiye kuti tiye ndidalire kuti amene akupanga kafukufuku aja adzatifotokozere zonsezo. Ndiyesa umboni waukulu umene umagwiritsidwa ntchito kuti black box anasunga. Mwina ndo menawo. Koma ngati pali winaso pafunika so winaso makamaka. Pafunika maumboni angapo. I don't know, because this issue ikuoneka zoti pera pake ndiyo vuta. Komabe, anyway, guys, thank you so much. Mulaweni cameras.